Khulumkha, swrangchakhe nai tongnai haste hani lukurokno, chwng tini haino hai koklamo achuklaijakha. Lukurok, tabukni tonghalok bo mahai rajniti o juda khlai thwngrwngo. Tiprasarok, Tiprasa dopha biyang phajing thangwi tong. Tripura hasteni laibuma rwksakha hwnkha khe jora thwgwino juda juda party phaio, kwbangma thwngkwrwng bodolrok phaio tei neta montri hwnjaknairok phaio. Rwthalai rwtharo ukluk ukluk utung utung. Phiyaba haino hai Tiprasarokni khugo kaisano kengaima Tiprasa dopha buphuru yoksama mansinai, buphuru phiyokjaksinai. Obo haino koklamo twino chwng tinini koklam salaiano, obo haino kok bothoma twino chini logi o sakto belai kheno mung gwnang tei kwcham politician tei tabukni bortoman Ganamukti Porishadni General Secretary Tangphang Kwrak tei TTAADC haphango jora kaisa CEM chajak borom gwnang Radhacharan Debbarma. Bo tini chini studio o phaijak, chwng bai koklamo achuklaijak. Tabukni thwngrwngni boyarok bo hai lama digi thangwi tong Tiprasa dopharok tlangjagwi tong netarok bai, leaderrok bai. Obo hai tini koklam salai. Sir, nono lamsogo tinini koklam. Sir, 2018 tei 2021. Obono hwnjago cholo paltai patokjakmani. Norokni bisi kolokni CPIM ni rajottono swbaiwi BJP, IPFT haphango phaikha, Tipra Motha ADC o haphaikha, tabuk bortoman triple engine sorkar Tripura o. Jora thwgwino kaisano kok khwnao, CPIM aswk bisi kolok sorkar chai manglak khamun, bongni logi tongo Congress. CPIM bai Congress kwthalaiwi aswk bisi kolok Tripura o CPIM sorkar chakha, rajotto achukha. Phiyaba tabuk bortoman poristiti o Tipra Motha, BJP, IPFT ni halok kaham bai sorkar chaojagwi tongo ADC tabuk state o. Sir, nwng bongni halok no nugwi bomo hai ma tong, tamo sanai sir? Bo to thik. Borokni halokno nugwi tamo sanai. Asole ang simi ya, ang to sanai norok jara media ni borok rok. Tripura joni anache kanache thani porinai satro bai kok sadi, bekar jubok sikla bai kok sadi, tangwi chanai bai kok sadi, huk bai khainai, kristi khainai, takhuk bukhuk bai kok sadi, chakri bakri khainai bai kok sadi, protek ongsoni borok bai jodi kok sakha hwnkhe, tamo salai tong. Asole tamo salai tong tabuk. Abo ani kok simi ya. Borok chorom ekta tabuk disahin obosthai tongo. Somosto dik theke. Nwng naisigwi naidi, ekta kok tongo kaham kaham sai mano. Cholo paltai 299 ta nirbachoni protishruti ni kok sawi Pradhan Mantri theke arombo khai, Ortho Mantri theke arombo khaiwi Tripura rajyoni Bharat borshoni somosto netarok chirik mokrok khe oro phai sabaikha. 299 ta nirbachoni protishruti ni kok sakha. Eba no khatung lai vote laikha. Chwngbo sikar khaina kha cholo, cholo paltai, thik ase. Borok Bamfront ni chaite cha rwmani aboni chaite onek bisi kaham mannai. Manik ni poriborte hira se manna kha khe ba. Hira ni chuk borok naiwi cholo paltai sikar khe nakha. Chwng kha khaimani kubui no desni Pradhan Mantri to biswas khainani nangnai, Swarashtra Mantri to biswas khainani nangnai, Ortho Mantri to biswas khainani nangnai, borok je kok sapaimani, o kok mote samung nangnai. Thik ekoi bhabe IPFT borok bo Tipraland, Tipraland, Tipraland amang phunukha. Chathini bo Tipraland, thitini bo Tipraland, tangthini bo Tipraland, Tipraland, Tipraland. Jekhane Tipraland sara amang nungma se kwrwi kha, hai khe khatung rwkha. Yango 299, yango Tipraland sob mile khai Tripura sorkar rajyo wng sinai. Khatung nai vote laikha. Aboni pore chwng nukha 2021 IPF Tipra Motha. Borok bai akwino kok sakha. Borok le Tipraland se swngkha, Greater Tipraland se. Teibo se kotor. Teibo se kotor. Ebong onek kok chwng bebakno nuk, jara social media kwrwng tongnai, jara ekto khunju kai tongnai, takhuk bukhuk bebakno sai mano. Sabo tamo kok sakha. Kintu o kok samani bisingtwi bo kok rokha wngkha. Tini nasigwi naidi, tabuk madhyamik porikha choli tongkho. 18 tarik paiya. Madhyamik porikha porimani obostha bahai naidi. 2018 o 50,000 madhyamik porikha rwo. 2023 o madhyamik porikha nai kha 34,000. 2024 o madhyamik porikha nai kha 32,000. 2025 o taklai bo bwswk madhyamik porikha rw khobor nai naidi. 28,991 jona. Ratio koi khai? Hingke koto komi kha na bada bari kha. 2018 o chakri khainai Tripura rajyo chakri khainai songkha wngkha 1,62,000. Somosto romwi. Tabuk wngkha 1,01,000, 2,000. Koto komi kha na bada bari kha. Bata jara mannai rok, 2,000 bata, 2,000 bata, TSO 2,000 bata wngkha. 2018 salo bata mannai wngkha 4,19,000. Tabuk bata mannai wngkha, o somo mukhyamantri oro Astabal o boktita rwi sakha. Tabuk bata mannai wngkha 3,78,000. Koto komi kha bata bari kha. Borok to basa bango. Bata mannai songkha kwbangmani kok tongmani, madhyamik porikha songkha kwbangmani nangmani. Chakri mannai songkha kwbangmani kok tongmani. Kintu nasing naikha khe sot bikhe komi. Bari mani bo jaga bari, chuwak dogan bari o. Kephek chanai bari o. Sara Bharatborsho Chhattisgarh wngkha 1 number, Tripura wngkha 2 number. Hwnkhe bekarni songkha bari o. Poriyani songkha bari o, drop out ni songkha bari o, bata manani songkha bari o, bari mankhe chuwak ni counter bari o. Hwnkhe chari theke jodi nasik naikhe somosto section no chwng jodi potini naikha hwnkhe, tei pore nukgana se asole samani bai khaimani akash patal jemon tophat, borok asole belai khe jera obostha ni tongo. Ekta siklarok, jekono siklarok bo kok sanila, borok tabuk ekta ojana ekta atonko, ojana ekta ondhokar bhobishyot ni dike borok tabuk uansukjak, himjak. Hwnkhe triple engine ni sorkar wngkha tabuk, ekei obostha tabuk ADC. 2021 salo koto emang phunugwi borok ADC prosason thangkha. Kintu tamo wngkha? Tamo juda nukha, sir? Kichu juda kwrwi, borongsa ja tongmani abono porjonto rokha khaimaya. Jemon, sir? Jemon, protekta jagano thangdi, jemon ekta kwtal hostel barikha, porimani bagwi ekta school barikha, proshno kwrwi, borongsa school komikha. Rajya sorkarni jemon school ni songkha komikha, prai 2,500 ADC rajya milwi chini Tripura rajyo 2018 salo je school ni songkha tongnai school ni songkha komikha, ADC elaka komikha, ADC prosason bo komikha. Tamo komi, sir? Na, tamo komikha, borok no ma swngnai abo. Borok sao satro kwrwi, are satro kwrwi hwnkhe nwng satro bai khe khaiman, se kono uddog grohon khaidi. Bamfront proyojone school khulukha, elakani guardian rok dabi khai, andolon khai, dorbar khai school khulukha. O school no rokha khainani daitto saboni? Sorkarni, ADC prosasonni. Bo tei rokha khaimaya, aboni bagwi school bondo. Primary school ya, high school porjonto bondo tabuk. Ije tabuk to 1 to 10 ni porikha choli tongo. Result out wngkha hwnkhe, ije taklai je wngkha no, 961 ta school already notification ri rikha. Jemon Jirania sub division o Kamanmora High School bondo wngnai, Radhamohanpur High School bondo wngnai. Prai sok khanek ni upor primary school bai senior basic school ni lekhai sudu Jirania sub division se 100 moto. Sara Tripura rajyo prai 2,500 school bondo. Hwnkhe Ang bebak no ekta area no, sir. Na, Tiprasa, maximum khe Tiprasa area. Non Tiprasa elaka bo tongo, kintu Tiprasa elaka wngkha maximum. Ekebare sompurno obebosta, tabuk ekebare noirajyo choli tongo. Kok kwbang to sanani kwrwi, bebakno sai mano. Tabuk se dik tei bichar khaikha hwnkhe, Nwng jeta samani triple engine, triple engine o sobcheye besi borok rok tabuk somosto dik theke, somosto section, 100 jona borok ni bisingo 90 jona borok no akranto. He, obo thik, 10 jona borok, sotkora 10 jona borok, montri, ADC member, EM, MLA, kung gana gini tongnai jati masa, mondol, borok ni tamhai miskio potto partoi borokni barka, borokni kiyoka, borokni sompotti warikha, birat sompottini malik tabuk. Borokni gari gura, mane nok huk, bank balance, thanai 2018 o bank balance bwswk, tabuk bwswk, bebaknino poriborton obo nugwi tongo obo. Kwtal khe sanai kisa kwrwi. Tabuk kok khe obo se, ja to je cholimani to khub mane noirasyojonok obostha choli tongo. Abo kok wngkha BJP, Tipra IPFT borok to obo hai khainai gota desho jemon gota rajyo jerokom ekoi no obostha wngnai. Kintu chini proshno khe o jaga bishesh khe Tipra Motha no se. Je Tipra Motha puila jati ulo party dopha ha jatini kok sawi borok sorkar ADC prosason thangkha tabuk 13 jon MLA wngkha thansa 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 ni kok salaikha tabuk porjonto thansa ni kok sai tongkhu. Hwnkhe tai bwswk thansa wngkha hwnkhe norok Tiprasani bagwi samung tangmani. Tabuk norok ni MP, norok ni montri, sob montri tongo, norok ADC prosason o tongo. Tabuk triple mane prosason ni highest mane je khomota Delhi theke arombo khai Agartala, Agartala tei Khumulwng porjonto somosto khomota tabuk norok enjoy khai tongo. Hwnkhe tai bwswk khaikha hwnkhe tai bwswk thansa chwng Tiprasa thansa wngkhai norok Tiprasani bagwi samung tangnai. Sir. Ar norok tini songbad ADC adhibeshon go oro bubagra tei kaimo khe somosto ADC ni kormokorta rok bebak sering mokol khe salaikha ADC rang manya, ADC no rang riya. Ai nwng montri sobo montri khe pathoka ADC no rang rwnani bagwi Tiprasani bagwi kok sanani bagwi nwng Delhi o MP pathoka Tiprasani kok sanani bagwi borok tamo sai tong. Sir. Nwng kaisa full montri kaisa half montri khaikha. Taile pore borok ang to kha khaio je rokom bhabe choli tongkha tini porjonto, tini porjonto etodin hwnwi je Pushpa Bonto tei chiring mokol wngkha. Pushpa Bonto tini to Tata bai mo sakon wngkha, abono tabuk five star hotel khainai. Ekta heritage sorkar central government bai gosinajak heritage building no ba heritage jekunu place no obo hai khe khaimani mari chini Bharat borsho kwrwi. Kintu tamni samni sator kha khainani nangkha. Tini Pushpa Bonto jemon o jaga bedokhol, tini Chibri Mwtai 14 Debta. Oro bo haino. Ekta somoyo Congress ni amolo o jaga birat jaga occupied wng thangkha, dokhol, beaini dokhol wngkha. Bamfront sorkar phaimani yagulo o jaga no mukto khaiye, o bedokhol rokno norwi o jaga kwtal khai 14 Debta elaka no sajokha, kuchukha. Tini o jaga kwtal khe tei se sorkar o jaga haspatal khuluknai. Are tamni haspatal o jaga hai 14 Debta Chibri Mwtai ni jaga no dokhol khainai khuluknai ba. Je mwtai no chwng tamnai nukhungni borok rok o jaga o jodi wngkorok wngkha hwnkhe chwng haino se thangya. Mane tamni sesene bo ekebare pobitro bwkha tukui musui kwthar wngya khe o jaga habwi se manya. Abo o jaga nwng hospital wngkha, Chibri Mwtai ni jaga no dokhol khaiwi o jaga kwthwi komo phaino, sochi phaino, humuk phaino, delivery wngmano. O jaga ni pobitrota rokha wngnai. Obo to 14 Debta ba Chibri Mwtai ni pobitrota ni proshno ya bwla. Obo chini Tripura rajyoni ha laibuma bai kwrwngjak. O jaga no porjonto no occupy. Hwnkhe nwng yango Pushpa Bonto bo occupied khaijago, so Chibri Mwtai ni jaga no bo occupied khaijago, nwng ADC bo rang manya, nwng Tiprasa bai mungsa samung khaimaya hwnwi, norokni o je tamo hai first plenary je YTF ni meeting o norok alochona khailaikha. Uskango ADC odhibeson norok chirik mokor khe salailaikha. Aboni bagwi no Tipraland nango, aboni bagwi no separate state nango hinwi aswk khe separate nangnai norok upolobdhi khai tongkha, buji tongkha. Kintu sorkar bai kwrwngwi sorkar ni montri wng tongsinai, MLA wng tongsinai, gari gura kai tongsinai, obono kheno khatung tongkha khe. Tei pura sakni sartho rokha khaina bagwi norok obono khe khatung tongkha. Sir, nwng se sakha jeta Pushpa Bandh, tabuk Taj Pushpa Bandh Palace wngna thangwi tongo, mo soi soi khe khe. Na, swngkha na, mo soi khe khe, bo swngkha, omo hai ta. Nwng sakha jaga to already tabuk Tata, Tata ni yago soi khe. Ni sakai tabuk Tata de, nwng jaga hapta hap hingke nwng hamna se right kwrwi. Sir, obono kaisa, tabuk romdi koni Asrobot, abono norokni sorkarni jorao no Vivekananda Stadium wng thangkha, tei tabuk palace de tongmani Ujjayanta Palace ni bwskango buini dophani khoroknwi ni mangthong kairijak ang CPM ni jorao, CPM ni jorao joto slai Tiprasa ni hukumu mukumu thai sokomo jakha, obo sai tongo sir. Na, chwngle sele seja na bwla. Tabuk jemon Chibni Mwtai ni jaga dokhol khaijak Josobonto, Pushpabonto no dokhol khaite, Astabal no Vivekananda name khai dokhol khaijak ya na bwle. Jaga le tong na bwle. Thik ase, charta pasta samung tangwi thangkhe kaisa kwnwi bul bwlang tongwi mano. Chwng saka, obo khaino sakhamu. Je name tongthung osubida kwrwi. Kintu tai bole tabuk nwng ekebare Tata nono yaphar rwnai jaga, nwng tai bole tabuk hospital tamnai health department ni jaga dokhol khaidi nwng bo yaphar rwnai. Obo to o bai obono nwng putli tamnai tolana khai jodi bichar khaikha hwnkhe to obo to justice wngliya, obo to bichar wngliya. Obo wngkha protihingsa mulok koklam simi sing sinai. Sir, thajino nwng saka je tini ei je chini Tiprasa ni mukumu, Tiprasa ni mukumu, Tiprasa ni joto itihas, oitijjo, sanskriti no chwngno romwi tisaka. 100 bar challenge khe sawana. Jemon sir, example. Tipra jo chanamani se sanai ang. Raja rokni tamo khai, na, na. CPIM kuphak khai klai yang sai tongo sir. He, nini Rajbari tamo tongmani? Tamo tongmani? Bidhan Sabha Bhavan tongmani? Tongmani. Bono prai 100 koti taka khoros khaiwi tini raja rokni joto mukumuno o jaga nainani bagwi, phunukna bagwi museum khaikha raja rokni bagwi. Saboni amolo ang Raja ni mungwi Bir Bikram Kishore Manikya ni mungwi Bir Bikram University khaikha saboni jora hai khe Maharaja Bir Bikram achaimani 100 bosor pungmani bosoro Tripura University o bini mungwi Maharaja Bir Bikram Sotoborsho Bhavan sabo khai. Tripura rajyo tabuk thik ase, tei kaisa cricket stadium wng tongkha. Ang to dabi khainai je stadium Bir Bikram Manikya je memorial je cricket stadium north, mane chini rajyoni kheto sobche kotor tongmani. North East ni bisingo ekmatro Jawaharlal Nehru Stadium bad rwkha hwnkhe chini o cricket stadium tongmani. Tabuk jodi kwtal khe tei kaisa wngkha Bir Bikram Kishore Manikya ni nana. Sabo khaikha ba? He, sabo khaikha? Nini ei je Nil Mahal, bai ya koi haino kwlaiwi bono sajagwi busugwi tini tourist spot sabo khaikha ba bo? Thik Chibdi Mwtai, sudu Chibdi Mwtai simi se tongmani. O jaga no tabuk a Rajbari no kwtal khe sajagwi kusugwi tini o jaga bo ekta choto akare ekta museum oro gori tisajakha. Tini Danmung Chongphang tamoni Jadukoni jora sabai Goria mani tamo sabai BA porjonto pori di, ekta ya duita college Bamfront ni amolo wngkha. Kokborok no chwng swkmakha. Raja ni kok Kokborok Rajbari o jaga manya, Bamfront jaga khe rwkha, jaga khe belai kheno khatungmani kok, taklai prothom Kokborok poriwi Kokborok ni PhD wngkha Bamfront sorkar ni phosol. Waini Ampurani khoroksa Debbarma Kokborok bo PhD wngkha. Biplab Debbarma. Bo PhD mankha. Bamfront ni sorkar ni phosol. Sir. Hwnkhe nini bhasha, nini sahityo, nini sanskriti, nini hukumu rokha khainani Chwng khaiya. Sakhe nangnai. Sala 7ta bosor Tipra tongnai BJP, IPFT, tabuk Tipra Motha jok wngkha, ADC o tal 4 bosor ni procholi tongo. Tamo khaikha hukumuni bagwi? Tamo khaikha nini Kokborok bhasani bagwi? Tamo khaikha ang challenge khe sanai. Tamo khaikha sadi. Borok Tipra Idol football league khe tong basa. Tipra Idol to Bamfront amolo wngo. Football nwng club bo khai mano, parani club bo football no tongo. Obo hai khe Synthetic stadium bo khai tong basa. Ha? Synthetic stadium bo khai tong basa. Stadium to Bamfront khaikha, ADC proshashan Bamfront khaikha. Chwng stadium simi khaimaya, judo school khaikha, gymnastic school khaikha. Saini oro center khulukha, tini bondo khe sirkha borok prai. Oro ei je folk music college tini prai ran sajak, thangnai bosor matro 12 jon satro bo tingo. Jekhane degree bai diploma mili 120 jona bo thangnai kok. Jora kaisa student jaga seri minya. Kuno planning se kwrwi tabuk. Abono bahai khe teisa expand khaiman, bahai khe bono upgrade khaiman, din bai, jug bai miliwi syllabus no bahai khe upgrade khaiman. Uansuknai borok tongo. Bosoro ontoto khe 70, 80 ta, 100 ta kuno bosoro Kokborok boi publish wngo. 4 bosor koita boi publish khaikha ADC proshashan. BJP IPFT jot tongnai triple engine ni sorkar. Khaikha. To, ahai rajniti uddesho jodi, pot uddeshe jodi sakha hwnkhe abo sai mannai. Sir. Aro bo thik, jara sanai rok, borok, o Bankim Chattopadhyay ni kaisa lekha, borok kongchila hai borok khorang, kintu borokni tongmung khe tokha hai. Obo hai kheno borokni khorang kwtwi. Khe kok sanai, kha kamini kok sanai, dophani kok sanai, hani kok sanai, jatini kok sanai, sawi vote mannai, montri wngnai, MLA wngnai, tabuk to nugwi tongkha bwle. Sir, Tipra Mothani sorkarni jora thwi kaisano allegation tei uram uram agi norokni sorkar tongphuru bo kokno khwnao, jeta state rang rohoya, central rang rohoya. Norokni jorao bo to rang rohoya ba rang maya obo hai situation wngkhana sir. Norok khe bo hai khlaiwi a jorao ADC sorkarno nwngni khoroksa CEM wngjak. Bahai khlaiwi rang maya o rang rohorjakya hinwi sai tongmani bisingtwi phano bahai khlaiwi maintain khlai phaikha, bahai khlaiwi development samung tang sir norok jorao. Rang maya. Rang to jekono nukhungo, jekono borokni chahida, mane besi sob somoi no tongnai. Rang to dabi tongnai no, kintu je rang mamani, o rang no jodi porikolpona khe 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 klai, onek onek besi samung tongnai. Ang to ADC proshasono chwngbo 25 bosor, 20 bosor tong phaikha ba, officer rok tongo, ba onno friend circle rok tongo, boni bisingtwi khobor to no bole chini amolni chaite tabuk ADC proshason ba state government phano chwng thung, onek onek besi rang tok mano. Rang kwbang rohorjago. Mano. Kintu asole samung tangna bagwi sob rang bai wngya. Rabindranath Thakur ni kaisa kok tongo. Tamo nai, nini kheto laini gano mai tongo, a maio pantwi yoro. O pantwi no nainani mokol tongnai nangnai. Jekono jinis samni bai khainai, tamni bai khainai, erokom ekta swchho dristibhongi tongna nangnai. A dristibhongi kwrwi wngya khe, ang to sanai, 100 bar sanai, Tipra Motha jara tongnai, borok khub dynamic. Borok khaikha koknai kisu khaimano. Borok young, energetic, dynamic, lekha pora bo motamuti bhabe tongbaio. Chini amolo borok onekta bibhinno bhabe kajkormo khai naijak, nukjak, sijak, borok khai koknai kisu khaimano. Kintu ekta no boni somosya, ebong even rajya sorkarni bo, abo khai samung khai tini je naharmung tongna nangmani, dristibhongi nangmani, obo boni tini swchhota kwrwi, oporiskar. Jemon ekta duita example rwna bahai. Just ei je ADC proshason theke gari rekha. Ang just bujina bagwi sa tongo. Auto. auto rwkha. Samung re jara 75,000 taka rang joma rwi mannai, borok rang gari mannai. Borok gari mannai. Hwnkhe chwng bai khe rwkha, chwng hwnkha khe, hwnkhe nwng jana rwna bwswk mani bono nwng rwi maliya bole. Je 75,000 taka nogodo rwi mani khe sa rwi mani ba, rubber baganni malik, bini bwsla chakri khainani bwsla, o mandai kaisa mankha auto, bini bupha chakri khai tongo, bo mankha. Hwnkha khe borok mannai. Hwnkhe dristibhongi parthokyo bo jaga. Hwnkhe chwngbo auto rwkha. Ba samno rwkha, ek kana puisa nangya oi. Hwnkhe kaisa kusu bul bhranti wngwi mano. Kintu ang jana rwna bwswk mani. Ekebare o ayang na, konao bachai tongwi nai. Ekbare kinaro bachai tongwi nai. Bono, backward khe tongnai. Bono ang nahari nuhunwi ri mano. Rang kwrwi phano. Chwngno purbo sakno jara gari o tongnai rokno. Ar borok sakno nok jara chakri khainai, boni escort tongnani bagwi dotala nok khairina nangnai, police tongnani bagwi. Hwnkhe naharmani phalai khe bole sata sata kokno sana nang tei khe, obo jodi byaktigoto byapar, sanani thik ya. Borok je damni gari kao, je damni mobile twiyo, je damni khato thogo borok, je damni borok TV nailaio. Hwnkhe chwngbo khato twi phaikha, chini khatni dam bwswk khobor na twi, chini garini dam bwswk khobor na twi, chwng mobile twimani dam bwswk khobor na twi. Chini mobile ni dam khe 15,000, 10,000, 12,000, bong mobile ni dam khe 1.5 lokho taka, chwng thubo kha 8-10,000 taka kha, pura tabuk thubo nini tam thai 90,000, 95,000 taka dam kha, chwng naibo kha 18 inch, 14 inch TV, pura tabuk naibo 56 inch TV, hwnkhe ei je nahalaimani je dristibhongi, hwnkhe borokno kaisa dol bai phano rang rwi rwdi, borok borokni bagwi samung tangmaya. Samung tangnani je dristibhongi, nahamung, o nang saka saka baka baka kisa misa hui se thwinai samung tanglainai, hor hor kangnai, chini bugrano amtwi nungbo hor hor hui choi khai ekebare, ekebare jana khaiphuru khe sangatik. Asole mane ei je sochcho je kokoboi no samni bai khaina nangnai, koboi bai uansugwi nirdisto ekta lokho, uddesho sabono ang priority rwnai, o priority rwjaknai je jaga ba khainani samung khainani je jaga, bo jaga, bo samungno ang priority rwi samung khainai, o dristibhongi borokni jothesto ghakti tongnai ang kha khaio. Aboni bagwi oro Manik Saha no tong BJP je sorkar jara tongnai, bono kaisa hira, hira ni ya, kaisa hira mukta joto thumwi paino di, borok mane ekebare apamor jonogonni samung borok tangmaya. Sir, recently lukurokni bwkhaktwi kaisa kotor kok swchangmung abo joto social media rogo bo tei face to face tei tei chwngbo khnakha, jeta ADC sorkaro je sak chakri khai tongjak rok, je retire wngjak rok, borokni borok pension maya khun kwbangma borok rokno, oboni borok tei tei sai tongo. Sir, norokni jora hwnkha Na, na, te no. Bahai khe norok pension no rang rw? Na, na, te no. Kana gosoya. Prokashono tabuk salai tongo prai 200 ni upor. 1-1.5 bosor wngkha, kebo kebo 2 bosor wngkha. Borok pension thangjak, borokni rang maya, borokni gratuity, borokni je pension ni rang, borokni je GPF je rang tang, ja ja borokni je manthai tongmani. Borok maya wng tongo tabuk 200 ni upor. Sir, no to 21 Sudu borok simi ya. Mas phaikhe beton mada mana maya. Prottek kormochari 10, mane 15-20 tarik, 25 tarik phaiya khe, bebakni bwkha khasa khasa beton da mano maya. Sir. Mane chara, chwng suse je pension man tongmani, eko 2 tarik, 3 tarik wngkha khe ma wansuk ta, o mas le kota tarik jani manno. Sir, mas ne, mas kha borok maya, ako sanai sir. Na, na, onichiyota. Mane kun thik kwrwi? Thik kwrwi. O hai wngkha. Sini amalo amtwi to. Ni tabuk beton maya. Nwng tabuk pension man khoro besa, isi government bwkhak twi. No, no, beton maso to amon bo thangkha 10 tarik, 15 tarik porjonto wngkha. Mane mas kha borok maya? Kuno jora mano, kuno jora maya. Tini theke prai 2 mas age wngkha to prai 12, 13, 14 tarik, 14, prai 15 tarik se manai si. Pension. Pension beton, beton ni same no. Same no. Same no. Sir, norokni jorao a pension no ba retire thangjak rokno borok pension rwnani bagwi, gratuity rwnani bagwi bo hai step na, tamo jeta tamoni Tipra Motha sorkar jeta rimaya tongmani, norok bahai khe ri phaikha sir? Na, na, chwng to toktak chakri bo rwkha, niyomito beton bo rwkha, development ni samung bo tangkha, nini ei je pension tension ja ja sorkari kormochari ja ja manthai tongmani, bo chwng kun dino. Emon ki niyom wngkha to 1 tarik se beton mana kwlaio. Chwng 1 tarik riya. 31 o jodi mane mas hingkha khe 31 tarik horo teisa bilo sari bono. Hingkhe bo 1 tarik no beton man. Bini beton khe to 31 tarik no hap tongkha. 30 tarik jodi mas hingkha khe 29 tarik no tisa rwkha. Bini beton khe to 30 tarik se beton hap tongkha. Abo hingkha khe nwng bo maso bo tarik o manna aboni kunu guarantee kwrwi. Sir, khwnamani. Na, chwngni amolo hingkha khe aswk. Pension ni bagwi ekta fixed deposit khaio da tong sir nongni? Na, pension ni bagwi. Retirement khlai rok. Na, boni te mese tongo ba. Boni rang mese tongo. Borokni je GPF ni rang tongo, ungkuni rang tongo. Ar kormochari wngtwi jara thanai thangkha, jara tongnai to koyek hajar tong bole. Prai 7000, 7500 kormochari tongo. Boni je rang GPF je khatijak tongmani, o rang no jara retire thangnai, borokno o rang to bini ani hinwi kwrwi bole. Rang to whole mane je rang tongmani ek taka tongo. O rang theke no fee to fees nang ri mano, osubida to kwrwi. Kintu tabuk ja khwnamani je boni o jai to khub kormochari lucky. Tabuk chwng o rangno AGO kai phimani bagwi, borokni je pension ni je GPF ni rang tang tang AGO kai phimani bagwi, hoito khoros wngkha, kintu AG means, sir? Iko oro je Auditor General je tongmani, borokno bung yago chwng rang kai phaijak da? Rang kai phaijak, borok khoros khaimaya. Kintu aboni pore bo kisu rang to state mane ADC prosason yago tongo, tobe khwnamani sotti mitha ang saimaya. Tobe ei dhoroner kana kusa kok khwnao, borokni je AGO je rang rohornani kok tongmani je mase mase, o rang rok onek rang no sokpaiya hinwi khwnai tongo. Acha. Abo jodi wngkha khe to jara retired wngnai bobishoto, borok moha kintu bipodo kwlainai. Abo sotti mitha ang saimaya kintu bes ano kisu kormochari tormochari rok saka, officer tofficer rok sao, ekebare orthonoitik bisringkhol obostha choli tongo. ADC government. ADC prosason. Tabukni TTAADC o sorkar ni norokni jorao jeta Khumulwng Park khlaijakmani, abono karwi juda juda kwbangma thai rogo bo naithok khe khum rok ba buphang rok kaijak rok nugo. But tabuk lukurokni kwbangma kok swchangmung amo, je nai tongma rok hinwi mano ba Tipra Motha sorkar hinwi mano, icha kaino sungo je chaya khaina bagwi, but atiya chwngbo khorok chwngbo khe media house o tongma ba chwngbo sajak lukurok bai je tangwi omo hai wngwi tongkha. Norok kisa kok twi sana ba omo hai rok. ADC area mane jeta Khumulwng Dukmali area park no karwi tei joto thaio no na bubar khum baksa tong sio, na bwrai kaisa kwkhwrang tong sio, bui phatarni borok Khumulwngo khum bwlwng hwnwi bera thangkha hwnkhe khumni mwkhang nukya. Mane bolong, nang sitra. Sir, norok hai khe maintain khai phaikha agio. Chwng tongphuru 40 tei 50,000 khum kaio. Yearly? Winter season o. Acha. Mane asol je park go je thana to, bishes kore winter season, ar nini o Ashin Kartik mas theke cholo, bishes kore October, November theke. 40 theke 50,000 khum kaio. Ar tabuk ang khobor nakha, 5 theke 6,000 khum kaijak. Khe biyang 40 theke 50,000 khum kaijak tongmani, biyang 5 theke 6,000 khum kaijak. Hwnkhe khe ba, obo ba tamo sini ba park. Ni tamo sini hino park. Park sini ya, obo je headquarter. Tamo sini ba jaga. Matro 5 theke 6,000. Khum. Khum kaijak. Ar age per year 40 theke 50,000 kaijak. Ar asole to tabuk obo tara je o lok hat tat tongmani tabuk to bebak no baire ni borok rok chalogo ako. Hwnkhe obebosta wngnai, sabik karone borok to bebsa dik theke se chinta khainai, nini naithok ni kokno to bo chinta khaiya. Hwnkhe obono ta somosya. Sir, recently, TTAADC government ni EM, Education Minister, EM Rabindra Debbarma, suddenly Khumpui School Hostel, girls hostel surprise visit khlai thani o nukjakha. Girls hostel ni ungkulukni boundary kwbai twi borok thang laisu khlaimani yakung manwi kwbangma. Kok silchamung, CPM sorkar tongphuru boundary khlai, kwrak khlai kwlangwi thangya. Sa tang khai kabuliya. Abo kono complain ya. Boundary, Girls Hostel ni boundary tongo. Boys Hostel ni tongo. Boundary lagwi ukuluk twi hima bahar man thangma mari. Ani mano, bai tei kalai mano. Kasam kha khe sabi kaina damage damage mano. Tabo nwng swnam de tamo osubida tongo, nwng to Tripura India ni sorkar no tongo. Nwng abo ayang tei ukulok boundary tei thangmano abo hai abo meaningless kok no toranani dorkar tong nang kha khe abo kono kok se. Sir, salkisa tini hani mano jeta Khumulwngo nwng nukhana sir, YTF ni kotor bike rally wngmani. A salono BJP ni party office swbaijago, tokhrupjago. BJP kok silchao Tipra Mothano, Tipra kok silchao kwcham IPFT, kwcham CPM no. Sir, borokni halok twi nwng tamo sanai? Tabukni je halok tongmani twi. Abo to bangla khama, Tipra Motha bai BJP, IPFT borokni bisingo somosya. Hwnkhe to, na, to baba Tiprasa hamkrai ni bagwi ya. Aro nijede sartho siddhi ni bagwi, nijede sartho ni bagwi, aro Tiprasa ni sartho rokha khainani kunu bepar kwrwi. Jaga bo bini aponto ni bepar, abo chwng nakolai lab kwrwi. Abo bai Tiprasa hamkrai ni proshno bo kwrwi, ba jati hamkrai kwrwi, ADC headquarter development ni kunu bepar kwrwi. Abo borokni sabo bisi chalainai, sabo bisi o jaga dokholdar wngnai, sabo o jaga netritwo rwnai, abo tong khai, abo ekta jinis, abo wngkha khubui asongkani bisoi. BJP wngthung, Tipra Motha wngthung, ang sanai, yes khai je YF, tamni YTF. YTF, borok bo. Asole tabuk jekunu jinis wngkha khe ekebare hom hom gom gom ekebare ekta osohishnota nukjak tongo. Are birodhi dol khaimano, sasok gosti khaimano. Are tabuk mangwnang Bijoy Rangkhol bai obo hai talk show koto bitorko wnglaikha, koto alochona wnglaikha. Kok Tripura o alochona khailaikha, nini mini nang TV wngthung, Ben Kat wngthung, tamthai Bijoy Rangkhol, khub most senior leader, Jagdish Babu theke arombo khai, Rajeshwar Debbarma song theke arombo khaiwi, mane political onek argument, ebong ki Congress ni amolo jara tongnai borok ba, onek bishoye chwng argument talk show rok wnglaio, khailaio, alochona wngo, je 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 mot prokash wngo, khailaio. Kintu tabuk ekebare tamni sasinai, obo rajniti omtwi wngnani thik ya tei. Ei je, are jekunu borok ni, tabuk to ang to TF bai YTF borok ni bisingo talk show khaikha khe bulai lai wngja obosta. Mane TF no bunai ta. Ei je koyekdin age Rajendra Jamatia TF ni leader bo kaisa kok saka. Saino mano, kintu emon bhabe bo ahul laikha. Are, borokni kok sani sadin to tongna dorkar. Eto odhorjo, eto osohishnota, eto thamchi, eto ohongkar. Na, na, amtwi ekebare rajniti o abo ekebare onuchit. Age besi din bale bole 3 theke 8-9 bosor age porjonto. Maso dopokhe duita tinta talk, mane talk show chwng achuklaio, torko bitorko khailaio. Koi, kunu dino to, mane, ei dhoroner wa hulai jerokom tabuk. YTF ni sikla sa rokno wa hujak thamchi kutung sama khlai tongmani sa. Na, na, sudu borok simi ya, tabuk je BJP ni ekei obosta, ekei obosta nugo. Ekta souhardopurno poribesh o mot prokash khainani right, odhikar, abo ekta oswabhabik tabuk. Sir. Amtwi wngnani thik ya, ang kha khainai chini siklarok teibo, mane, dhorjo sohokare alap alochona wngthung, argument wngthung, borok new leader, are borok to salsa Tripura rajyoni, Tiprasani bising top leader rok wngnai bole. Hwnkhe borok tabuk thekeno jodi ahake ei dhoroner ekta, mane, tamnai, odhorjo ei dhoroner ekta monobhab twi je abo hwnkhe to rajniti o to tongnai. Nwng tomo khlai, somo khlai, sikiri sokor khai, sob borok no nini dolo bwsna mangla, ang bo twi phi mangla. Rajniti dol tongnai, mot tongnai, alap alochona wngnai. Borok jeta nini kok khna khe, nini kok jodi wngkha khe, nini kok no accept khainai, ani kok no chajak khe, ani kok no accept khainai, jonogon siddhanto khainai. Sir. Kintu ekebare mar mar kat kat ei dhoroner manosikota abo ekebare thik ya. Sir, swlai khibjakha tabo Tripura hasteni sorkar, aphuru simi 21 jora, tabuk je 25 swlaijak sorkar. Tabukni je sorkar chol tongmani je tabukni je party ba je leader wng tongmani nwng tam sanai sir? Borok to sao jeta CPIM 25 bosor, 35 bosor Tiprasa dophano swklwgwi kwlangwi thangkha. Tamo borok tam sanai sir? Borokni bicharo jodi swklwk tongkha no tisa di ta kwlwkma jagani, kwlwkma jagani tisa di, norok to montro kwrwng, jadu kwrwng. Norok tisa nai ba, nwng to khe apotti khaiya. Chwng khaibo le apotti tongmani. Bolong borok le apotti khaikha. Lama kasu le apotti khaikha. Gherao khai apotti khai. Ta tono lama kasu no kwrwi, gherao khainai kwrwi, bolongni borok bo kwrwi. Tabuk to tam nai hor dipor bo hindi, sal dipor bo hindi. Tabuk to thumnai rok bono kwrwi kha. Tabuk to oha norok khaidi. Delhi theke khomota, nongni Delhi theke Aswk Khumulwng porjonto khomota. Ekta panchayat, ekta village committee birodhi kwrwi. Age chwng tongphuru le ontoto pokhe village committee bo IPFT tongo, BJP tongo, Congress tongo. Tabuk to kebo kwrwi. Bidhan Sabha bo tongo, Parliament bo tongo. Tabuk to sob jaga swngnai. Tamo osubida tongba? Bamfront 25 bosor swklwk kwlangkha. Ar borok to Tripura rajyo borok aswk murkho, aswk gada hwnwi uansukha khe to bahai wngwi ba. Borok eto murkho, kuno samung tangya, 25 bosor haino khaikha. Ar norok to, norok khe samung tangwi da sorkar phaikha BJP, norok tikrambaji khe se phai bole. Bubagra jodi rajniti tikrambaji khaiya hwnkha hwnkhe, to sorkar phaikhamu, koto percent vote man? Ni koto percent? Ebong Biplab Deb to srai srai khe saina rwkha bole, kwcham mukhyamantri, ang se, chwng se BJP se IPFT no swnamo, chwng se Tipra Motha no swnamo, koi aboni reply to riya kho tabuk porjonto Tipra Motha ni torof theke Biplab Deb ekebare no open. Prokasyo se boktita ri sakha. CPM no, ar Bidhan Sabha porjonto se mangnang montri Shukla Charan Noatia CPM no chwng khomota khe khlai bai se chwng IPFT swnamo. Tipraland sano. Tipraland sano. Hwnkhe khe bo poriskar khe tabuk reply rwdi. Biplab Deb ni kok thik, na nini Bubagra ni kok thik, Tipra Motha ni kok thik. Thanai sao kisa swkango kaisa social media o viral wngmani, wngmani abo wngkha, abo viral wngma bagwi wngkha swkango amo record wngjak. Jephuru Biplab Kumar Deb CM tongo, bo salakha Tipraland wngwi maya, rwi maya. The same day tabuk chini state ni CM Manik Saha bo sakha, Greater Tipraland tei bono kunu comment, kunu satai kwrwi ba wngya. Obo hai jora o phan se Tiprasa rokno, Tiprasa rokno bwswk Tiprasa rokno khugo tabuk kaisa no kok Tipraland tei Greater Tipraland. Tamo sanai sa? Na, abo to, abo je sorkar sai rikha, wngwi maya. Sorkar sai mano, kintu kono rajniti dol ni sai tong phano bini dabi tongwi mano, abo to gonotantrik. Adhikar. Abo bini right tongo. Sorkar goise phano ang sanai tongwi mano, abo beaini ya. Abo gonotantrik dristibhongite bini dabi bo khai mano. Kintu tabuk sasok gusti jekhane nwng cha bai, nwng jodi ang Tipraland na riya hwnwi sakhe, je riya bai le nwng bahai khe nukhung kaisa wng tongkha, proshno kore jaga se. Thik ase, ang riya hwnwi sakhe nwng tongwi mano. Kintu nwng jekhane ang naiya, hwnkhe to tai thana jaga se kwrwi kha bole. Hwnkhe nwng kubun sorkar je nainai bisi ma thanai bole. Hwnkhe bo to sakha ang naiya, nwng to bo thangnai. Ang bo sakha ang CAA khai Bangladesh ni Hindu rokno ani Tripura rajyo bo Bharat borso jaga rwnai, nwng sakha obo ni bagwi nangkhe thwi rwnai, thwi bo rwkha Dosnambari o. Hwnkhe aboni pore bo nwng tabuk bo bai tok khe hai kwphai tongnai hwnkhe khe to tam saisinai ba. Nwng sakha chini ha rokha ma khainai, tabuk 2020 o Narendra Modi ang khe sakha je forest ni je patta mannai, obo international border elaka theke 100 kilometer ni bising jaga tongnai, o patta invalid, choliya. Hwnkhe jaga boni jaga segwi nanai. Hwnkhe aboni pore bo se nangkha ha ha hinwi jaga segwi nanai, bo bai se nang tabuk tok kahai kaphai tong hakhe to tamo sasinai bo. Jonogono bichar ma khainai. Sir, 125th Amendment Bill norok sanjak, IPFT bo sanjak, Tipra Motha bo sanwi tongo, Parliament o pass khlai di, pass khlai di sai tongo. Baksa leader rok sawi tongo 125th Amendment Bill o kusupang se kwrwi. Bahai khe Tiprasa rok mwthangjaknai, bahai khe ADC more power wngnai. Baksa baksa leader sai tongo 125th Amendment Bill o kusupang se kwrwi hinwi. Na, obo thik. 125th o ekebare abo mankha khe Tiprasa ekebare no tai obo phano lagam twiya. Tamo hwnkhe tamo tongo sankha abo je Sixth Schedule o ja tongmani. O tongmani bisingo tei kisa khomota jaga pairima. Tabuk jemon primary school porjonto. Jodi a mote jodi bill pass wngkha khe, tabuk nwng primary school porjonto se nainani right. Tabuk jaga college porjonto nini nainani right power tongkha. Hwnkha khe to nwng kisa le khomota mansinai bole. Na tabuk nwng 15 16 ta doptor ekebare token nwng nainani right tongo. Hwnkhe tabuk o jaga prai 40 42 ta doptor nwng motamuti ADC elakani ja tongmani fully nai manai. Hwnkhe to motamuti babe nai mama chete kana ma balo hwnkhe tabuk je ADC je power tongmani, a power ni chaite to tai kisa power tongo. Abo no thwiya je ei 125 tong mankha khe no tai Tiprasa o tonglak tai khomota nanglak tai power nanglak amtwiya. Tamo khe ta je tabuk je tang tongmani chaite tai kisa tangnani scope tongwi mano. Ar prothom khe tangnani rokom manosikota tongna nangnai abo khe prothom kok. Tabuk jeta Tipra Motha ni nukjakya. Bongno tangnani moto manosikota dristibhongi kwrwi, aboni bagwi rang manphano samung tangmaya. Oro bo tini hiyani sorkar, triple engine ni sorkar rang manphano samung tangmaya. 100 jona bisingo 10 jona borok chana chabaiya nwngna nwnglaiya wng tongo, 90 jona borok ki Tipra Motha ki BJP sadharon borok. Ei je tabuk tamnai bata je ta komikha prai 40 42 hajar. CPM tongmano, BJP tongmano, Congress tongmano, jekono rajniti tongmano borok tongmano. Chakri komikha, chakri mankha khe jekono borok manwi mankha mo 1 lakh 62 hajar jaga tabuk 1 lakh 2-3 hajar. Tarpore nini ei je madhyamik porikha nai jekhane 49 hajar 18 hajar se madhyamik porikha rwo, tabuk 28,991 jona matro. Hwnkhe komikha mane sini bipod wngkha. Hwnkhe ei je problem ta abo to CPM ni kwrwi, Congress ni kwrwi bole. Jemon tabuk ei je Bamfront tongphuru ADC elaka, jara contractor hi samung tangnai rok. Bamfront tongphuru thik ase, CPM khaini wngthung, jesa party khaini wngthung, o jaga tokta contractor rok khali mankha. Tabuk to o jaga ekebare kuno entry se kwrwi kha. Tokta ja samung mani bebak se baire ni contractor. Nwng je thani samung stadium ni je synthetic je stadium. Sabo khai ba Manipur ni contractor, hospital khai tongo tabuk yang Guwahati da Meghalaya ni contractor, tabuk je rubber smoke house khai tongo, abo Gujarat ni biyang ni contractor, tabuk hwnkhe joto tokta kaj kormo wng tongmani tabuk sports school biyang ni Gujarat ni biyang ni contractor, hwnkhe ja tokta kang tamo social nini baire ni contractor, nini 5-10 koti taka, 2-4 koti taka ni samung tangnai Tripura rajyo ni Tiprasa contractor kwrwi borok agi khaiya. Ei je samani, rang mankha wngya, power mankha wngya, o power no sothik bebohar khaina nangna. Nwng je thani samung norok khe bai samung khaima, chwng khaima mankha, chwng power no nijini sarthe bebohar khaiya. Tabuk jeta borok khai tongo. Biplab Deb, Manik Saha chwng khai tongo. Power no boni sarthe bebohar khaiya. Chwng jonogonni sarthe power no bebohar khaiya. Hwnkhe oro khomota mankha, rang mankha, power mankha no somosto kisu khai mannai amtwiya. Asole nwng power no saboni sarthe bebohar khainai, abo nini sothik dristibhongi tongna nangnai. Sir, chini koklam paithak bwkhakno thangwi tongo, last swngwi no sir, tini koklam palai simano. Sir, 26 ni ADC election phai tongo. Norokni bisingo party ni samung bwtang rok bahai, tei bwswk jora tei uansuk bwswkni 26 o power phaidi mano sir? Na, abo to borok decide khainai, borok thik khainai, phaida mano maya. Chwng chini kok sawano, chini birodhi jara tong borok kok sano, borok jano somorthon khaio. Bo sorkar thangte eto kuno apotti kwrwi, kuno dukho bo kwrwi. Borok naiya hwnkhe to phaimaya. Kintu vote thik moto rangna abo se. Thik moto khalai khana. Tabuk je Nirbachon Commission Delhi tei karbo khaiye chini rajyo porjonto jotogulo election wngkha, somosto election wngkha, mane chorom tamnai, durniti probhabito khai, prosason jontroni bebohar khai, even tabuk to bibhinno bhabe koklam kai tongo. Ei je idaning to bes nini Haryana election, tamthai Maharashtra election bai sob jagani no kai tongo. Chini Tripura rajyo to sontras ekta onnotomo karon. Aboni pore sorkari jontroni bebohar khai vote khainani chesta khaio. Tristor panchayat vote wngkha. Nomination last thangwi manya. Vote bai karna. Hingke nini parliament o vote wngkha, koita jaga agent tong? Jor jobordasti. Erokom jodi gonotontro jodi kwrwi hingka hingke, taile pore bipod. Ar gonotontro no rokha khainani. Gonotontro kwrwini bagwi no ei je tabuk channel jara chaloknai rok, ei je tabuk sa porjonto prai panch soi jona Tiprasa arrest wngkha bole, 25 bosor to kunu wngya. Thik ase, aphuru aswk channel tenel kwrwi, aswk wngkha kwrwi. Kintu kok sanani odhikar to tongna nangani bole, tamni bagwi borokno nwng 6 mas 7 mas jailo tong dakha. Beng thangkha Tiprasani kok sanai, dophani kok sanai, othocho borok sobcheye besi dophani kok sawi prochar khaikha. Ar borok panch sat jona Tiprasa simi se jela habwi nangkha. Hingke gonotontro kwrwi hingka khe police akranto wngnai, sangbadik akranto wngnai, borokni gonotantrik odhikar akranto wngnai, ebong tabuk i obostha no choli tongo. Sir, lukurok norok nugwi mankha na chini tini koklam, sir nono belai kheno hambai, tini nangkukmani jora khe nono khulumung tei hambai yapharo. Lukurok norok nugwi mankha na tini ni koklam, borom gwnang ex CEM, tabukni Koromok Tripura Porishad ni General Secretary, borom gwnang Radha Jamatia sir bai chini tini ni koklam. Lukurok phainai salo chwng obo hai kheno Tripura hasteni political scenario ba Tripura hasteo thwngrwng boyar bahai, bahai khlaiwi Tiprasarok aswk bisi romwi rajniti ni kundro kwlaiwi hamkrai hamkrai mungwi, thansa thansa ni mungwi, mwthangjana mwthangjana ni mungwi Tiprasarok thwngjagwi tongkha. Tiprasarok manthai mada mankha nang manya, buphuru ba mano. Obo haino juda juda koklam rok twi no chwng bwskang salo achuk laino. Tini ni koklam khalogwi choyawi nai tongmani bagwi hasteni lukurokno kha kaham tei chibai yapharo. Phainai salo kubuni borok bai kubuni koklam twi haino hai achuk laino, jotono kha kaham tei chibai yapharo. Tini ni koklam oro mwthang laisio. Hambai.